Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita di apala sadari on. Ala ni dos ni rohanta jala hinadenggan ni angka na uli na denggan, boi dos rohanta di apala sadari on. Dison hamuna hulahulanami, tulang nantulang marga Hutabarat. Ro do hami boru pamoruonmuna di na laho pasahathon beremuna si Butet on tu abinganmuna. Asa on ma mambuat gok pasupasu di keluarganami tu joloan ni ari. Jangkon ma tulang nantulang berem on, asa pahot ma di tongatonga ni keluarganami. Anggiat mamasumasu Debata tu joloan ni ari, dipasorangkon anak, dipasorangkon boru, tinodohon ni berem on di tongatonga ni keluarganami. Gabe mamora hami tu joloan ni ari, martambatamba angka las ni roha. Jala hami pe mangido tu Debata, tongtong hamu di bagasan hahipason. Pempek saur matua paihutihut hami saluhutna angka pargellengonmuna. Las ma roha ni tulang nantulang di na ro hami pasahathon bere. Jadi asa talanjuthon ulaonta. Tapasahat hamu ma ito tu buka mandainang dohot tu hela ito dohot hela. Olo, Bapak. Sehat-sehat ma. Iya. Horas, horas, horas. Sampai kami 10 so. Atau bisa tulang. Hita inna rohanami, parjolo ma jo hami pasahathon upaupa ni borunami, naung hujangkon hami jala naung huboan hami pasurathon goarna tu bagas joro ni Tuhan i. Dung i annon hupasahat hami ma tu hamuna hulahulanami Sirait dohot Hutabarat, baru pe asa tu hamu mangihut muse annon tu tulang. Antar songon i ma inna rohanami. Olo, olo. Di ari na uli, di bulan na tangkas, di ari Minggu na badia on. Dison marpungu hita di bagasan las ni roha, di naung taboan borunta pasurathon goarna tu bagas joro ni Tuhan i. Didok natuatua gabe goar sipaeheteheteon sipajoujouon, sian na metmet sahat ro di na magodang. Boi di bagasan hahipason ibana pasupasuon ni Debata mamboan goarna i jala gabe sangap di Debata. Marhite naung tapasurathon goarna, marhite naposona tu bagas joro ni Tuhan i, lam martambatamba ma na uli, martambatamba na denggan. Imburimbur magodang ibana sitongka na panahitnahiton. Di ho boru na burju, ro do ompung dison, bapatua, dia sude pasahathon sipanganon na tabo di tanda las ni rohanami. Naung tapasurathon goarmu marhitehite naposona tu bagas joro ni Tuhan i. Anggiat ma tongtong ho di bagasan hahipason, imburimbur magodang. Dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua. Tu ho boru, asa anggiat tu joloan ni ari on gok pasupasu dipasahat Amanta Debata. Tintin ma inna na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi hupatupa hami di apala sadari on, i ma sipanganon ni badanmu. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Simbur magodang ma ho boru. Terima kasih dulu, Pak. Pertama sekali saya ucapkan terima kasih atas sudah berkumpul pada hari ini dan diberikan Tuhan kita kesehatan. Ito, Uda, makasih ya udah datangnya ke sini ya. Jadi kami buat kayak gini karena kami udah bikin kesempatan kepada hari ini supaya kami akur-akur aja dalam rumah tangga kami semua dalam rumah Ida ini. Jadi, ito, Eda, jangan ada salah paham ya. Ini bukannya kami apa ya, bukan karena terpaksa, enggak. Ini udah kami kesepakati. Daripada ada orang diambil ade ini, Mama nggak suka. Jadi sama kami lah diambil. Samanya itu anak orang ini juga, ya kan? Jadi pertama sekali makasih ya, Ito, ya, udah datang ya, Ito. Sama Eda juga ya, Da. Amang, makasih ya, Amang, ya, udah datang ke sini, Amang, ya. Walaupun acara ini sederhana aja, yang penting ada sukacita kan, Amang? Iya. Begitu juga dengan Amang ya, Amang. Makasih Amang yang udah datang ke sini, walaupun sederhana juga ya, Bapak. Makasih. Parjolo, tapasangap ma mauliate tu Tuhanta Debata, ala dilindung hita hasehatan boi marpungu di jamita on. Mandok mauliate ma hami tu Bapa dohot tu ito nami marga Sirait, ala nunga nian langkamuna ro tu jabu nami on. I ma na laho mangan si Butet, ala nunga manjalo tapandidion sian jolo ni Tuhanta i. Songon i ma tong tu bapa nami, mauliate Bapa, nga ro tu jabu nami. Tu STM ni halak inang, mauliate, dohot amang kuliah. Dohot angka kakak sude angka na pungu dison, mauliate. Tatangiangkon ma asa ro nian ade si Butet on annon. Sehat-sehat nama sude. Mauliate. Telah diberi kesehatan, bisa kita berkumpul di rumah orang tua kami ini mengadakan acara tardidi boru kami. Kiranya Tuhan mamasu-masu boru kami, memberikan kesehatan kepada boru kami, panjang umur, menjadikan anak yang baik terhadap kepada orang tuanya, terlebih dahulu kepada di depan Tuhan. Terima kasih kepada tulang kami, tulang marga Hutabarat dan tulang marga Sirait, telah datang di rumah orang tua kami untuk menghadiri acara tardidi boru kami ini. Kiranya tulang mendoakan boru kami ini supaya menjadi anak yang baik di hadapan orang tua dan di hadapan terlebih kepada Tuhan. Kepada dongan sahuta, mama, perkumpulan. Hita tutu mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Sian na tongtong do tutu dilehon Tuhanta di hita hahipason, boi hita marpungu di bagasta on. I ma di na laho mangalap goarna nangkiningan pahompunta, i ma si Teresia. Sai anggiat ma tutu goar sipajoujouon i, goar sipanjang umur ma i. Nang songon i ma di hamuna hulahula nami si Hutabarat dohot Sirait. Mauliate ma di hamu ito, inang, ro hamu tutu tu ompung nami. I ma na paabingkon. Ro hamu, i ma di ompung nami. Songon dia pe pambahenan nami amang tu hamu, suang sipanganon. Mangido au tu hamu. Las ma rohamuna, las rohamuna. Tangiangkon hamu amang tu joloan ni ari on, sai adong angka ulaon na denggan, denggan ulaon na denggan. Songon i ma dohot tu ito da ito, mauliate ma di hamu da ito. Songon i ma di saluhutna angka tetangga, mauliate ma di hamuna saluhutna tetangga nami. Ala ro do hamuna di gokhon nami, i ma di na laho tardidi si Teresia. Sai manangiangkon ma hita sai sehat-sehat pahompu i tu joloan ni ari on. Panjang ma umurna. Sai anggiat ma tong goar sipajoujouon i. Sehat-sehat ibana mamboan goarna. Songon i ma tu hamu angka dongan tubungku. Mauliate godang ma hupasahat hami. Nang songon i ma di hamu boru nami. Nunga tung loja hamu na sogot amang. Hobasi sihobason i. Ba, mauliate godang do dohononku. Ndang adong tarbaen au manang na aha, holan hata mauliate do dohononku tu hamuna boru nami dohot bere nami. Mauliate ma di hamu damang, sehat-sehat ma hamu, panjang umurmuna. Boti ma. Anggi nami bona ni hasuhuton, i ma Bapak Diskresi. Tu joloan ni ari on dipasupasu Amanta Debata. Lam ditambai angka na uli na denggan, dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua, bagot do na marhaltong, dolok do na marrobean. Horas ma antong hami saluhutna.